Baik, hari ini kita akan masuk chapter 5, Functions and Graph. So, untuk chapter 5, kamu ada 4 subtopik besar, iaitu yang pertama adalah functions, yang kedua adalah composite functions, yang ketiga adalah inverse functions, dan yang keempat adalah exponential and logarithmic functions. So, sekarang ni kita akan pergi kepada 5.1 iaitu functions. So, untuk subtopik kepada functions ni adalah relations. Kita kena belajar dulu apa dia relation. Baik, a relation between two sets of x and y is the matching between the elements of set x to the corresponding elements of a set y. A relation can be represented by, ada 3 cara untuk present kita punya relation. Yang pertama adalah by arrow diagram, iaitu yang ini. Yang kedua adalah by ordered pairs, ataupun macam ni. Ataupun yang ketiga adalah a graph. So kita akan lukis graph. So untuk order pair ni, yang pertama, yang penting kamu kena buat dulu kamu punya bracket tu. Kemudian kamu akan letak koordinat. Biasanya di sini adalah x, di sini adalah y. Kemudian sini adalah koma, sini adalah koordinat untuk x, sini adalah koordinat untuk y. So macam tu lah. Baik, there are 4 types of relation. Ada 4 jenis relation. Yang pertama adalah one to one, yang kedua adalah one to many, yang ketiga adalah many to one, yang keempat adalah many to many. So apa dia sebenarnya ni? Baik, one to one, setiap input dekat A dia mesti map ataupun dia mesti dapatkan satu output sahaja. Itulah one to one. So kalau B masuk function dapat output 2. Katakan input C masuk function akan dapat output 3. Satu je. Satu input kepada satu output. Satu input kepada satu output and so on. Baik, apa dia one to many? One to many adalah daripada satu input kita boleh dapatkan many output. Boleh 2, boleh 3 output. So katakan sini satu input kita masukkan dalam function, so kita boleh dapat 2 output, iaitu 2 dan 3. Ini satu input, satu output. Tapi untuk B ni, satu input dapat 2 output. So itu adalah relations of one to many. Baik, kalau many to one macam mana? Baik, kalau many to one, daripada 2 input kat sini, masuk function akan dapat satu output sahaja. Daripada many input, dapat 1 output sahaja. So itulah maksud many to one. Baik, kalau many to many, daripada banyak input, kita boleh dapat banyak output. So ini satu output, saya boleh buat juga macam ni. So mungkin boleh buat macam ni. So many input dapat many output. So itulah relation dia. Ada 4 jenis relation. Baik, kita pergi kepada subtopik yang seterusnya, iaitu 5.12 functions. Yang tadi, yang pertama adalah relations. Kamu dah belajar 4 jenis relation. Yang kedua, kamu akan belajar function lah. So apa dia function? Ingat tadi adalah relation. Daripada relation kita boleh dapat function. Semua function adalah relation, tapi tak semua relation adalah function. So kita tengoklah apa syarat-syarat dia supaya relation ni boleh jadi function. Dia ada syarat dia. A function is a relation. So function ni adalah relation in which, ini adalah syarat dia. Every element of set X, is matched with only one element of set Y. So with only one. So kalau only one, kalau kita tengok dekat relation tadi, only one. So maksudnya one output and one output. So relation yang terlibat adalah one to one and many to one. So ini yang dia cakap, one to one and many to one. Relations are function. Selain daripada tu, contohnya yang one to many ni dan many to many, ini bukan function. Ini bukan function. Ini semua sama, bukan function. Sebab syarat untuk jadi function, dia mesti dapatkan satu output sahaja. Only one element of set Y. Satu output sahaja maksud dia. So sekarang ni kita tahulah function adalah relation one to one and many to one only.
Okay, kita pergi kepada example 1. State the type of relation and determine whether the following correspond its function. Baik, so ini kalau kita tengok, ini satu input pergi kepada satu output. Satu input, satu output, satu input, satu output. So, dia suruh state the type of relation. Ini adalah 1 to 1. Okay, and determine whether the following correspond is a function. Yes, is a function. Okay, so selesai untuk soalan A. Soalan B. Baik, yang ini kalau kita tengok dekat input A dapat satu output. Baik, daripada input B dapat dua output. Okay, dua output. Okay, 1 dan 3. So, ini adalah one to many relation. So, no, it is not a function. Sebab apa? Untuk jadi function, macam saya cakap, mesti dapat satu output sahaja. Okey, sedangkan bagi soalan B ni, satu input dapat dua output. So, confirm dia bukan function. Tapi dia still adalah relation. Relation dia apa? One to many. Kemudian untuk soalan C. Okey, kita tengok daripada satu input pergi kepada satu output, satu input pergi pada satu output, satu input pergi pada satu output. So, ini adalah many to one relation. Tetapi adakah dia function? Yes, it is a function. Sebab apa? Kita hanya dapat satu output sahaja. Okey. Baik, kita pergi kepada vertical line test. Okey, vertical line test. Apa dia vertical line test ni? Dia adalah graphical method. Untuk apa? Untuk determine whether a relation in X is a function. So, apa dia vertical line test ni? Vertical line test ni guna dia adalah untuk check sama ada satu-satu relation tu dia adalah function ataupun tidak. Okey, itulah gunanya vertical line test. Nak check dia function ke tidak, itu je. Okey. Nanti kita akan ada juga horizontal line test. So, nanti saya akan tunjukkan apa kegunaan horizontal line test. So, untuk chapter 5, kamu ada dua test, vertical line test dan juga horizontal line test. Tapi ingat, untuk vertical line test adalah kita nak check apa? Nak check sama ada dia adalah function ataupun tidak. Baik, the graph is a function. Okay, dia adalah function dengan syarat each vertical line drawn through the domain cuts the graph at only one point. Okay, macam ni. Senang je. Baik, kita pergi example 2. Consider the graph shown below and state whether they represent functions or not. Baik, vertical line test. So, kita akan buat satu straight line. So, satu straight line. Baik, straight line ni, dia potong kita punya graph dekat berapa point? Satu point je kan? So, ini menunjukkan graph ni adalah a function. Okay, sebab apa? Dia cut at one point. Vertical line test cut at one point only. Baik, kita pergi kepada example yang kedua. Kita buat vertical line. Okay, kemudian kita tengok. Line ni potong graph dekat berapa tempat? 1, 2. So, bila dia potong lebih daripada satu point, kita akan cakap dia bukan function. Okay, bukan function. Sebab dia fail vertical line test. Vertical line test mesti satu point saja dia kan. Okay, so dekat sini pun 2 point. Tak kisahlah kamu letak kat mana-mana, dia akan jadi 2 point. Baik, untuk yang ketiga. So, kalau kita tengok kat sini, ini 1 point juga. Ini pun 1 point juga. Sini pun 1 point juga. So, ini adalah a function. Okay, sebab vertical line test, kita buat vertical line test, dia cut at 1 point only. Okay, so ingat, vertical line test untuk tunjuk dia function ataupun tidak.